Loi ka de raan dït. Yïn ca muɔ̈th apɛi. Yïn Paul? Ke yïn raan Mɔrou? Ee yïn raan Majök. Loi de raan Majök. Nɛŋ të lë bï wo Majöŋ Deŋ yök, ke cie Majöŋ duɔn lë buk ɣɔɔc. Ee ya weŋ thiäär. Ku lë buk yök. Wo wïc mor buk kek lɛɛr Jɔŋlei, na nɛŋ të lë bï wo mɔr yök weŋ thiäär, ke lë buk ɣɔɔc. O lë buk yök yen weŋ. Ee yen apuɔth apɛi. Yïn ke raan Majök, raan Majök cï rin ku cï ke lë ba ke lɛ̈k wɔɔk. Ë cɔl ŋa? Ë cɔl Malony Marial. Ee yen apuɔth apɛi Malony Marial. An mɛnh Jɔŋlei, ku ber Jɔŋlei bɛ la tei kan mɛnh Duk County. Wo wïc mor can lë buk mor buk kek lɛɛr paan Jɔŋlei. Yïn ca leec apɛi raan Marial. Wek kɔc daai yen ke live man thiɔ̈k pandït Yirol. Aa kek aa miöör piɛth tɔ̈ paan Yirol kakë, ku nhiaarku can buk ke tek kën wek. I was about like, an acï nɔm de ba can ba tääu live, aca de dɔm abac ke record. Miöör kakë aa miöör piɛth tɔ̈ paan Yirol. Ku akɛn ke kɔn tïŋ, this my first time ba ɣɔ̈k piɛth cït ka ba ke ja tïŋ gup. Ka nhiaar can bïk tɔ̈u, ku bï ya kë ban Yirol ala ta në tëdiɛn ba lɔ thïn. Yïn ca muɔ̈th apɛi raan dït. Loi dï kën yïn. Ye yïn raan Mɔrou? Ye yïn raan Makuɛth. Yïn ca muɔ̈th apɛi raan Makuɛth. Makuɛth kuɔn ka të nɛŋ të ɣɔɔc yïn ke wël ke dhiëth? Ɣɔɔc. Ɣɔɔc ɣɔɔc këdë? Ɣɔɔc weŋ thiäär ku rou. Ɛn an wïc mɔɔr ba lɛɛr Jɔŋlei nɛŋ të lë ban mɔɔr yök. Nɛŋ të lë ban e yök. Ee yen apuɔth apɛi, yïn ca leec, yïn ca leec. Wek kɔc daai yen ke live pandït Yirol kënë. Aa kek aa mor puɔth tɔ̈ paan Yirol kakë, aliu pandan Jɔŋlei aca ke dɔc tïŋ. Ku na tɔ̈u ke ka ja kuc, keep sharing and keep commenting. Në man thiɔ̈k ke yïn ca muɔ̈th apɛi. Loi dï raan dït. Yïn ca muɔ̈th, cï riɛn ku cï ke lë ba kek lɛ̈k wɔɔk. Yïn ca muɔ̈th ya. Ee yen apuɔth apɛi. Can cɔl Adut Makɔi. Adut Makɔi. Yïn raan Mɔrou Adut Makɔi. Raan Makur. Ye yïn raan Makur. Ee këdï cɔl raan Makur. Raan Makur wäär, ja rin pïth ba, ku ja raan mat thïn, can a wok nɔŋ pïth bok rin. Oh, a we loi pïth pandït Yirol wën rin tueny Mabor. Në kë bï kɔc cath nɔm. Ka yïn ye cɔl raan Makur pïth mɛn. Ee yen apuɔth apɛi raan dït Makur pïth, nɛŋ të lë bïn Makur dɛ̈ŋ lë bïn e yen ɛn. En Makur thiɔ̈k. Makur dɔ̈ ke cie Makur du. Abï rɔt yök en Makur dɔ̈. Makur dɔ̈ lë bï rɔt yök. Ee yen apuɔth apɛi. Raan Makur, wo wïc Makur kɔ̈k buk kek lɛɛr Jɔŋlei. Apuɔth arëët. Na nɛŋ të bïn wok tiëŋ Makur kɔ̈k ke bäk tiëŋ wɔɔk. Apuɔth Makur dɔ̈ can kë cït kan abä yök. Ee yen apuɔth Makur ye ya wok këdë. Kë kan kïn na lɔm Thadiak wäär. Lɔm Thadiak nɛŋ të nɛŋ yïn din töŋ Makur. Din töŋ Makur. Din töŋ Makur tɔ̈ ke lë bï looi tɛ̈n. Alë ba looi can akɔɔr kɔc juëc, ya yïn nhiɛɛr kɔc juëc can ba din töŋ Makur ba tääu. Ba nhial. Alë ba tääu. Can awïc. Ɣɔny thiäär, yï ɣɔny thiäär we jöŋdia. Wa wa röör galic. Wa dun cien. Ku na wɛn kɔc thek mal. Wa cä ɣɔc yï ɣaar ana wɛn gɔk. Kundi nɔm por wil cï kën lan kuruth ma jöŋdia. Yer amit. Kam da wum ŋaar gɔk ma wum luaal kam buɔth. Nyic en ë tueŋ wun bï ɣɔɔc bï a ciɛ̈n ma jöŋdia, cä yï ɣɔɔc ë ɣɔ̈k juëc. Makur, ɣɔny thiäär, yï ɣɔny thiäär we jöŋdia, wa ɣaac röör galic, wa dun ciɛ̈n, ku na wɛn kɔc thek mal, wa cä ɣɔɔc yï ɣaar ana wɛn ɣɔ̈k. Kundi nɔm por wil cï kën lan kuruth ma jöŋdia, yer amit. Kam da wun mɛnh ŋaar gɔ̈k ma wun luaal ë kam buɔth. Nyic en ë tueŋ wun bï ɣɔɔc bï a ciɛ̈n ma jöŋdia. Cä yï ɣɔɔc ë ɣɔ̈k juëc. Makur, wa ɣaac röör ma yan ba kuɛ̈ɛ̈ Makur. Na kë rin tueny bɛ̈n ma wun luaal. Nɔm duur apïc. Kë puɔth cï lueel rin tueny. Rin nɔm lääu ë jam raan cï kën raan dɔ kuɔc löm ma jöŋdia. Adhuk ciɛ̈n. Piɛŋku nhiaar Makur raan dɔl Makur. Ya bap liep thok. Bä käk Yirol wen laŋ dhuɔ̈k käk Rumbek ciɛ̈n. Dɔ̈ɔ̈r yïn cath yï lääu nɔm wäär an cïn ye lueel. Jɔn këduth, wa ɣaac röör yan bä kuɛ̈ɛ̈ Makur. Na kë rin tueny bɛ̈n ma wun luaal. Nɔm duur apïc. Kë puɔth cï lueel rin tueny. Rin nɔm lääu ë jam raan cï kën raan dɔ kuɔc löm ma jöŋdia. Adhuk ciɛ̈n. Piɛŋku nhiaar Makur raan dɔl Makuɛi. Ja bap liep thok. Bï käk ye rul wen laŋ, ku dhuɔ̈k käk rum bek ciɛ̈n. Dɔ̈ɔ̈r yïn cath yï lääu nɔm wäär ɣɔn cïn ye lueel. Jɔn Kuduth, raan muɔɔr cie jam kärac. Ee yen apuɔth apɛi raan dït cɔl Adut. Anɔŋ raan yïn muɔ̈th raan dït cɔl Akec Nhial Macɔt, aluel, uncle yïn ca muɔ̈th. Puɔth rɛ̈ɛ̈r. Aluel ye mɛnh wamuth ye raan dït Yirol kaman. Okay. Ku wo yïn paan kɔc mec tïtï. Din duɔn ca ket kan ë din dɔ̈ɔ̈r. Ku nhiaar ku apɛi wo kɔc ke Jɔŋlei. Ku yuk nhiaar buk tɔ̈ kën yïn. Ku am ŋot kal ë dok. An ciɛɛn, an cï a raan ë pan Yirol, an cï wïc ba bɛ jal Yirol ca nhiaar apɛi. Aja kuc nyïïr kuɔn na yek bɛ thiaak ɣɔ̈k juëc kuan anɔŋ puɔ̈u can ba thiëk nyan Yirol. Yïn bï muɔc nyai can yïn në raan puɔth rɛ̈ɛ̈r. Can ca dhuk daaidu, ca tïŋ yïn në raan puɔth. Ka nɛn të lë bï wek ɛn gäm nyamɛn pan Yirol tɛ̈n? Aŋuda acïn nyan lëu tɛ̈n, nya bɛ̈n arɛ̈ɛ̈r Yirol tɛ̈n. Ee yen apuɔth apɛi, an wïc nyan pan Yirol, nyan cie cieŋ banthalon. Can an cï rëër piny Juba, kuan kën thiëëk aguɔɔr, jɔ lueel wään, yɛn kam lɔ pan Yirol tɛk nïŋ të. Ban nyan pan Yirol ban ë la yök, ku bï ba la thiaak. Because kɔc ke Yirol aa nhiaar kek apɛi, ku pinyden ë piny puɔth an wïc ba ɣap thïn, të can a raan cï thiëk nyan Yirol miak. Nyiër mɛn atɔ̈ can cï ke wäär ë cï rin nhom lääu. Cïn pïth looi mɛn ye kɔc ja cath bac na ye wäär. Cäŋ kek mör ke mɛn cän cï raan du cath tɛ̈n, agut cïn makur kan cï nyaai köl wäär cuɔɔr. Päl rɔt piny can ba buɔɔth na kuma. Ku Nhialic. Ke keek na nɔŋ nyan wïc, nyan puɔth cï Nhialic cak. Abä yök arɛ̈ɛ̈r wut tɛ̈n ca, kɔc aye ja cath path mɛn cie bï naŋ dɔ̈ɔ̈r. Ee yen apuɔth apɛi yïn ca leec arëët, raan dït jɔ cɔl Adut, kɔc aa puɔth mɛt apɛi në din piɛth ca ker. Ku yen ka yan ë nhiaar can bäk nɛŋ ka bäk kek tɔ̈u, ku bï muɔr kuɔn bïk döŋ, bï kek aa woi ë kɔc mɔc, ku bïk ya tïŋ wo yen raan dït makur atɔ̈u. Yen ka Adut kënë we baai, ku në man thiɔ̈k, ka miöör piɛth tɔ̈ pan Yirol ka, ka miöör cït kɔc, ee jam yen ka cï kek jɔ jam, lakin aa dɛ jam. Yïn ca muɔ̈th apɛi raan dït, loi dï kën yïn. Yïn raan Mɔrou. Yïn raan Makuei. Raan Makuei nɛŋ të lë bɛ yïn nɛŋ diɛt ke rou ke Makuei tɔ̈ kën yïn. Nɛŋ diɛt tɔ̈ kën yïn cï rin ku cï lë ba kek lueel? Yï cɔl ŋa? Yï cɔl Bathiɔŋ. Bathiɔŋ ŋa? Bathiɔŋ, Bathiɔŋ nɛŋ të, nɛŋ yïn din töŋ Makuei. Acïn din Makuei, Makuëndu aye ŋɔ̈ɔ̈r, ku yïn jɔ biɛt Makuëndu cök. We baai yen ke raan Makuei kënë, yen ke Makuënde kënë, aye lueel, ɛn ke raan Makuei kënë, we baai. Wo bï röt cuɔr tëtï, buk lɔ tëtï, acïn mïcïla mi cath kënë wek. Wo bï lɔ tëtï tëden tï ya, të can kënë cäric. Wo bï wok lɔ tëtï ya. Ka man thiɔ̈k we baai, keep sharing and keep follow. Deŋ King Aguɔŋ Jar Media, ku në man thiɔ̈k, kan tɔ̈ wun këdït jɔ cɔl Adut. Adut në mɛn lɔ kï tääu din töŋ Makur. Aja bï ku aja piny ma wulual. Këdït pan yï duɔ̈ɔ̈r. Kuën ma thödum ciɛɛn ma nyarial. Dïït cɔk päl yï ɣɔ̈k ciër. Ye piny dääp ëbɛ̈n. Në ɣööc ba jɔ riɛɛt ma nyin. Ɣööc ë thök. Wɔŋ cï nhiaar. Kuën amir ma wulual a ɣööc jɛn ma kuën. Wɔŋ cï nhiaar bï jal a lac wulac. Ma wulual a ɣööc jɛn ma kuën. Wɔŋ cï nhiaar. Kööl ba ɣööc ba jɔ gëër. Wut aa kɔc nyaal ë Makuei, yï ɣɔc duban, ya we yɔ̈ɔ̈k wek kɔc wäär ɣɔc jɛn Makuei. Kɔŋ thap, jɔl wun Makur acie rɔ̈m ë ka thiëëk, ee wën Makuei. Wɔŋ cï nhiaar bï jal a lac wulac, ma wun luaal aye wën Makuei. Wɔŋ cï nhiaar, ɣɔc jam ë bï wä jam piny ma wun luaal. Makuëndït pan yï duɔ̈ɔ̈r ɣɔc, Makuën ma thödum ciɛɛn ma nyarial. Dïït jɔk päl yï ɣɔ̈k ciër, ye piny dääp ëbɛ̈n. Në ɣööc ba jɔ riɛɛt ma nyin, ɣööc ë thök, wɔŋ cï nhiaar. Makuën ma thöt ma wun luaal a ɣööc jɛn Makuën. Wɔŋ cï nhiaar bï jal a lɔc ku lɔc, ma wun luaal a ɣööc jɛn Makuën. Acä ke tïŋ aa kek aa miöör juëc tɔ̈ kën kek kakë. Amir ma wun luaal, ɣööc jɛn Makuën. Wɔŋ cï nhiaar bï jal a yum ku yup, ma wun luaal aye wën Makuën. Wɔŋ cï nhiaar. Cak lë ba kɔc tën. Wut aa kɔc nyaal Makuën. Cï ɣɔc duban. Ya we yɔ̈ɔ̈k wek kɔc wäär ɣɔc jɛn Makuën. Kɔŋ thap. Jɔl wun Makur acie rɔ̈m ë ka thiëëk. Ee wën Makuën. Ke wɔŋ cï nhiaar bï jal a lac ku lac. Ma wum luaal awë jiɛɛn bä kuɛi. Ke wɔŋ cï nhiaar, than muɔɔr cie jam kärɛc. Dït an baai thek guɔ bɛ̈n. Ee yen apuɔth apɛi, raan dït cɔl Adut, kɔc acï puɔth mɛt apɛi në diɛt piɛth ca kek tääu ke diɛt ke dɔ̈ɔ̈r. Nïŋ të lë bïn kɔc tɔ̈u piny nɔm ba kek muɔ̈ɔ̈th në dɔ̈ɔ̈r piɛth cï bɛ̈n paan Yirol, ku ba kɔc ke Jɔŋlei nhiaar kë wään cï rot looi në wït cï ke wït, ku acï raan ë cɔl Alijo Nhial acï ke wït, ku acïn kë cï kɔc ke paan Yirol cï ke lueel. Nïŋ të lë bïn kek lɛ̈k, piath në wït, ku jɛ ya kɔ̈k gɛ̈k ëbën, ku jɛ ya bɛ̈n cïn kɔc bɛ̈n paan Yirol. Bɛ̈n cï kɔc bɛ̈n, can akɔŋ läŋ rëët, yïn, Yïn Deŋ, an ë cɔl Deŋ. Yïn Deŋ. Acan wäär ë rɛc piny wäär ë nɔn raan cath, ke mɛn thou can cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n wäär ë kɔŋ läŋ rëët. Cath ë kɔc cath mɛn thou, cï mɛn cï wuk kɔc jɔ yök ke we mɛn, en ë läŋ de en pïïr. Ke ɣɛn, an ë mit puɔ̈u rëët can bï kɔc kɔn tɔ̈ America ku yï kɔc tɔ̈ Australia. Ke kɔc kɔn rɛ̈ɛ̈r tui bän, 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 kek aa wo kuɔny tɛ̈n dhia, ku na liu dɔ̈ɔ̈r thïn, ke kek cïn të ye kek yök ke wo thïn puɔth. Ku ëmɛn cï kɔc dɔ̈ɔ̈r, ɣɛn dɔ̈ɔ̈r, an ë mat rɔt ke rin Nhom Lääu, can en rin ë cɔl Nhom Lääu. Ëmɛn thou wäär cïn pïïth cïn ë bɛ̈ɛ̈i, yen kan kënë mɛn thou can yen en ke cɔl Nhom Lääu ɣɛn. Can ya cɔl Nhom Lääu. Ëmɛn thok acï cath Nhom Lääu. Nɔn raan bɛ̈n nɔ̈k mɛn, ku nɔn raan bɛ̈n lɔ bɛ̈ɛ̈u, kë can kɔc guak. Ku nɔŋ raan bɛ̈n nɛ̈k path ye cïn kë cïn looi. Ke yen kënë, an mit puɔ̈u rëët ke kɔc kɔn tɔ̈ ɣän mec ëbɛ̈n, na tɔ̈ Nhialic thïn, cï bï köl laat akäl, ke raan ëbɛ̈n bï rëër ye puɔl guɔ̈p ëbɛ̈n. Ee yen apuɔth apɛi, nïŋ të bï we bɛ lɔ lɔ piny Jɔŋlei, wël cak bï lɔ lɔ can piny acï a piny dɔ̈ɔ̈r. Ka raan ëbɛ̈n acath ke lääu nɔm agut yɛn wään, an aa ye nin ka cieŋ Bantholon wään tääu ɛn Juba, ku wään tääu ɛn Bor, an aa ye nin ka cieŋ Bantholon. Ku në man wään can bɛ̈n paan Yirol, an cath wakɔ̈u thaa 10, thaa 12. Ku an cath ke cïn Bantholon bɛ cieŋ të cïn piny athei. Nïŋ të lë bï we lɔ lɔ piny Jɔŋlei. Piny Jɔŋlei ŋut adë kɔc bɛ rëër kɔc cie lɔ thïn. Agut cï köl wäär, cït ke Makur cïn ë nya cuɛ̈ɛ̈r. Ke yen tiɛɛr ai la kɔɔr köl wäär can duɔl a jɔt tɛ̈n. Ka jam yen cie jɔt tiɛɛra. Ke jɔt ë arabia can bï ë bɛ̈ɛ̈i. Acɔk a Jɔŋlei rëër tui, cï mën ëmɛn cï pïïth, cï kɔc a cath. Akɔŋ läŋ rëër can, acɔk a yen Makur ke jiɛt tiɛɛra yic tɛ̈n köl dɔ. O, na cie jiɛt tiɛɛra yic, ke yen adhil cath ka tɛ̈n la can ba pan ë cɔl Madiŋ nɔŋ kɔc läŋkë, kɔc läŋ nyic ciɛɛŋ rëër, kɔc dhëŋkë, acan ba ke kaŋ bï la dhil tiɛŋ ke Makur ye cath piny ke ɣɛn. Ee yen apuɔth apɛi, kɔc juëc tɔ̈u në piny nɔm, ayï puɔth miɛt, ku ayek lueel në nïn cï mec, ku në dhaman cï mec, ke yïn ya Sultan paan Yirol. Jam puɔth cïn jam acï kɔc ke Jɔŋlei, ku jɛ ya kɔc man kɔc ke Yirol, acïk nhiaar, mɔ̈k thïn aya, ba kɔc ba keek aa loor, Nhialic kën yïn, yïn cuk leec apɛi. Ba wɛ̈tduɔn akër ba ja lɛ̈k baai, can ba baai ba ja muɔ̈ɔ̈th, ku ba ja lɛ̈k keek yen ka kën bïk cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Yen apuɔth rëër can kë wäär, yen ya thiëc, kɔc cie dac bɛ̈ɛ̈i biic, abuɔɔr. Kɔc nɔŋ gup riiu rëër ëbɛ̈n, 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 can acɔk amɛn thou, akuma pɛ̈l kɔc röör wäär, ku amɛn thou, cä akuma cïn rëër löŋ ke yiic, ŋa yï kërɛc bï looi mɛn, ku acï cath alöŋ akuma. Nhialic tɔ̈ tueŋ, ku jɔ akuma bɛ̈n. Amɛn thou, ɣɛn an lec baai ëbɛ̈n, mi cï raan ëbɛ̈n, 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 cï en bɛ̈n, ku cï kɔc rɔ̈m piny Yirol, miɛt puɔ̈u cï mën ëmɛn cï wok ke bɛ̈n. Na të dhiɛl rɛc piny, ke mär ka cie bɛ̈i wok ëtɛ̈ɛ̈n. Cäŋ wok ayï nɔ̈k kueer thïn wun thɛɛr. Ku amɛn thou cï rin Nhom Lääu, cïn dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i wäär, ee nɔ̈k ke cï kɔc Nïŋ kë kɔp la looi rë cath. Ee nɔ̈k ke cï kɔc rë cath wäär can bï kɔc dɔ̈ɔ̈r. Ke yen dɔ̈ɔ̈r. O, yen mɔrou, ye raan. An yïn bï kaŋ la. Yïn bï ba kɔl lɔ. Ka wo bï lɔ woc. Le ba lɔ. Le ba lɔ woc. Okay, kalas le wo kek. Wo bï jɔ ŋor wo la thök tueŋ woc loku loku ai, we ba ke kuany cök. Ba lɔ kï tääu diɛt kuɔn ke ma kuën dɔ̈ɔ̈r. Wo bï wo ke la thök woc cï bɛ̈n le wo kek. Në mɛn we kɔc daai ke we jam, në wït ë köölë, wït abï tɔ̈u në man thiɔ̈k, maybe in 2 minutes, in 2 hours time, I don't know now, ye thaa dï piny Junub, ye thaa bɛ̈t ya, na ye kë cï thaa 10, ke wït ë gɔl të cïn läät aa kë cï bɛ̈n bei luaak. Në man thiɔ̈k ke kɔc atɔ̈ kanitha yic, ku yen aka kën acak tïŋ në wël piɛth lueel röt pan Yirol. Raan ë cɔl Alijo Nhial, ku jɔ ya kɔc juëc kɔ̈k ke pan Yirol, aa kɔc puɔth apɛi. Jam ye ke jam bën, ë jam cuk nhiaar apɛi, ku ë jam nhiaar ku arët. An ë raan cï piɔ̈u miɛt arët, an raan tueŋ cï piɔ̈u miɛt arët wään. Ku aa kek aa miöör piɛth ca kek tïŋ ka pan Yirol wan jiɛɛm Alijo. Guɔ tɔ̈u ka ye raan dɛ̈ŋ, I don't know të ya rɔt yɔ̈k thïn wan, because ë piath bï kɔc aa jam ya kɔc ke wïr. Ya, wït atɔ̈u, ku wït kënë wït Jonglei, ku jɔ ya Lakes ajɔ kuc ye kɔc kɔ̈u. But the most people bï nɛŋ wït baden wek kɔc daai, aa kɔc ke Twic East, ku jɔ ya kɔc ke, ya, yïn ca muɔ̈th apɛi, këdï jɔ cɔl Madiŋ, Madiŋ. Yïn Deŋ Madiŋ yïn ca muɔ̈th apɛi, Deŋ Madiŋ yïn ca muɔ̈th, CEO yïn ca muɔ̈th arëët bɛ̈nydiɛn. I always see your page, but aja kuc, maybe tɛk cï raan cï jɔ bɛ dɔm në yen yïn ke. Yen ke miöör ka we baai. Acak ja tïŋ ë miöör gäk apɛi ë man nɔm. Ku amiöör yen ke miöör tök aye ɣɔɔc në tik. Na ye paandan Jonglei ke tik, because na cï wɔ ke 15, wɔ ke 20 të cïn ke gam miöör ke ya tik. Të nɔŋ raan wën lë bï nya dɔc gam nɔn ril, ke e ya tik. We ca kek leec në daai piɛth cï we daai, keep sharing and keep follow Deng King Aguɔŋ Jar Media. Ku në man thiɔ̈k ke wïtda abï gɔl, kɔc juëc alɔ ke guɛ̈ɛ̈r medan ë kursi ka thiëth kek, ku am dɔt tënë wït, am la dɔm wït, ka kë luɔi, ee kë bï döŋ, ku ee kë bï ya ta, can ka cït kakë aa piath, ana cï kek yök, ke kek bï ke ya tɔ̈u we baai, ka cït kakë acie röt dɔc yök, miöör adaat dan tɔ̈u wo thïn piny Juba. An ë cɔl Deng King on Facebook, ke ka rin kiɛ ka an cɔl Deng King Mayen Mabior on Facebook. Na kɔɔr can buk ya friends, you can add me. Deng King Mayen Mabior. Yen ke ka rin yan ke lui Facebook kake. Yï lë ba ɣɛn yök tɛn online. We baai, ake ka miöör piɛth thok pan Yirol kake. Kɔc juëc acï ɣɛn dɔc thiëc wan ë moor. Ku moor acïn yök yen kek yök. Can wït atɔ̈ thïn wan. Ku ee kek aa moor ka, kɔc ɣɛn muɔ̈th ëbën. We ya kek muɔ̈th. We ya kek muɔ̈th apɛi, we ya kek muɔ̈th. Nhialic kën wek, ku yen kek aa moor tɔ̈ pandït. Aa kek aa moor tɔ̈ pan Yirol kake. Aa kek aa moor puɔth tɔ̈ pan Yirol kake. We baai. Aa kek aa moor tɔ̈ thïn kake. Acak ke tïŋ. Ai ɣɔ̈k kɔ̈k bɛ cït kɔc. Call me, okay, once. Ba ja ŋot ke lɛ̈k ɣɛn, yï lë ba ɣɛn ŋot kï UN, good number diɛn këdäŋ ëtɛ̈n. Go to my page, then you click tëden ye gɔ̈r WhatsApp kënë. Yïm WhatsApp number diɛ ba guɔ yök tɛ̈n, wo bï la yök në dhöldɛ. Në dhöldɛ na kɔ̈p aye lueth nyan tɔ̈ pan Yirol ka lë ba lueth thïn. Brother, yïn ca muɔ̈th apɛi, loi dï raandït. Loi dï kën yïn. Ee yïn raan Mɔ̈rou. Ee yïn raan Majök. Raan Majök loi dï ke yïn. Raan Makur. Ee cɔl Madol. Madok. Madok, Madok loi dï kën yïn. Madok nɛŋ të nɛŋ yïn diɛt kuɔn ke Makur. Madok, thiëëka. Nɛŋ nɔm diɛt kuɔn ke Makur. Majök anɔŋ diɛt. Majök nɛŋ nɔm diɛt. Majök nɔm diɛt. Ka lë ba kek tääu diɛt ka cam bï kek piŋ, because yïn woi kɔc juëc. Ɛn bï ja jam bɛ̈th. Diɛt abï ja rɛ̈ɛ̈r. Diɛt abï ja rɛ̈ɛ̈r, yïn bï ja jam bɛ̈th. Ee yen apuɔth apɛi, yïn ca leec. Yïn bï ja jam bɛ̈th, diɛt abï ja rɛ̈ɛ̈r, Nhialic kën yïn. Wek kɔc daai, wek kɔc ɣɛn muɔ̈th. You can take some picture. I always have a lot of pics nɔŋ kek, ke miöör ye ke tïŋ tënë. Ai miöör ca kek nhiar, kërɛɛc de ke cïn ɛn nɔm nya, nyan bɛ la tɔ̈ we nyan kai, ku dɛ cï baba dɛ cï gam cam ba nyande ba bɛ gam. Ku na ɛn nɔm nyandiɛ, ke dɛ ca gam cam ba miɔɔr kën ba luath pan Jonglei State. Ku ba la lɛɛr pan Juba. Moor ka, ka moor puɔth apɛi. Ca, you will make some tour next time. Okay, thank you. Even me myself, an cï bɛn gam luth wan, ku an cï gam ka juëc kɔ̈k, ku luth aye ɣɔc wo juëc apɛi. Ku acï one of my friends acï bɛn gam mɛn, ka ba luath pan Juba, lon dït ye jɔ cɔl Pajuɛl, wan ye tääu miöör ken yeth, aba luath. Loi dï raandït. Nɛŋ nɔm diɛt kuɔn ke muɔɔrduɔn ë cɔl Mayen. Nɛŋ diɛt kuɔn ke Mayen tɔ̈. Diɛt muɔɔr. Mu diɛt ke muɔɔrduɔn tɔ̈ ke. Ka tɔ̈ ke tɔ̈. Din töŋduɔn tɔ̈ kan cï piɛth can bäk lɛ̈k wok, can buk piŋ, kuɔk woi kɔc juëc, kɔc kuɔn ke Yirol ku ja kɔc ke Jonglei, them can ba dindu ba tääu, ba rɔt tääu muɔɔrdu nɔm tɛ̈n, ba kɔc lɔŋ tëi laŋ, can bï nɛŋ të bï muɔɔrdu ben yen woi. Tääu diɛt, tääu da dinduɔn. Wën jël muɔɔr yum ë dɛ jɔ liääp ɣɔɔk cä cök, ɣɔɔk cä döŋ piny cï tiɔr. Ku ye muɔɔr yum ë dɛ jɔ nyaai ɣɔɔk cä cök, ɣɔɔk cä döŋ piny cï tiɔr. Walen aya yɔ̈ɔ̈k cï bɛ̈n gɔl anuɛɛr ba cï dhuk ciɛɛn kën woŋ. Anë wuc të mi nyaar nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Walen aya ya ye bɛ̈n wala Nuɛɛr ba cï dhuk cɛn kën woŋ. Ane ɣööc të mi nyaal nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Ɣöö ya mɔr yom ë dɛɛc aliap ë ɣɔ̈k cä cök ë. Ɣɔ̈k cä döŋ piny cï tɔr. Walen aya ya ye bɛ̈n wala Nuɛɛr ba cï dhuk cɛn kën woŋ. Ane ɣööc të mi nyaal nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Walen aya ya ye bɛ̈n wala Nuɛɛr ba cï dhuk cɛn kën woŋ. Ane ɣööc të mi nyaal nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Ɣöö ya mɔr yom ë dɛɛc aliɛɛr ɣɔ̈k cä cök ë. Ɣɔ̈k cä döŋ piny cï tɔr. Ku jël mɔr yom ë dɛɛc athäp ɣɔ̈k cä cök ë. Ɣɔ̈k cä döŋ piny cï tɔr. Walen aya ya ye bɛ̈n wala Nuɛɛr ba cï dhuk cɛn kën woŋ. Ane ɣööc të mi nyaal nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Walen aya ya ye bɛ̈n wala Nuɛɛr ba cï dhuk cɛn kën woŋ. Ane ɣööc të mi nyaal nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Ɣöö ya mɔr yom ë dɛɛc arïïr ɣɔ̈k cä cök ë. Ɣɔ̈k cä döŋ piny cï tɔr. Walen aya ya ye bɛ̈n wala Nuɛɛr ba cï dhuk cɛn kën woŋ. Ane ɣööc të mi nyaal nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Walen aya ya ye bɛ̈n wala Nuɛɛr ba cï dhuk cɛn kën woŋ. Ane ɣööc të mi nyaal nyin kuel ye. Kɔc adhuk cɛn ke dal. Ɛn thok. Ee yen apuɔth apɛi, yïn ca muɔ̈th arëët. We baai, ee yen ke këdït jɔc. Okay, let him talk. Deng. Okay, let me ask him some questions. Okay. Yïn kɔɔr ba can bïk yï piŋ röl. Pian piɛth en të nɔŋ yïn, bɛ̈n cïn kɔc ke Jɔŋlei cï ke bɛ̈n laŋ. Ku jɔ ya pian piɛth en të nɔŋ week në wït cït kɔc ke Jɔŋlei, ku jɔ ya week cï ke wïr. Ye kän ŋu le ba lɛ̈k piny nɔm can bïk piŋ? Më ba lat kë. Më kɔŋ lɛ̈k ma la më jäl, mi në jäl. Kam telephone-du ke ket wɛ̈ɛ̈r. Jäl yaŋdu wɛ̈ɛ̈r. Adil më läŋ mal nuɛɛr, më të gërë ke, më të thin dam, të jäl ye rul ɛn. Të jäl ke thäkëde, gur ku jäl pen ɛn. Yɛn ë cä lec bɛ̈n në riɛn tuɛc. Ee yen apuɔth apɛi, ee ye lueel, kë lë ba lueel, ee kɔc man ke cï cath në dhɔl yic, ku jɔ kuɛɛrken cï kek cath thïn, kek acuk kek leec, ku lon cï kek ken believe that Yirol acï nɛŋ dɔ̈ɔ̈r, can abïk gam, abïk ɣet paan Yirol. Kënë yen ka lë ba lueel, ku raan number one lë buk kɔn a leec, raan ë cɔl Rin Tueny Mabor, yen ka lë buk ya leec. Në dhaman wan ka cïn mor ke ye bɛ̈n paan Yirol, ku acïn kɔ̈k ke ye kek looi paan Yirol. Kë ye looi yetök ë ba rɔt thiaan wundu, ku ë ba lac ma wun ɣöt. Ku ë ba tɔ̈ kën dhaŋdu. Ku na ye wɔ kɔ̈u, ke ɣöt aye dhiɔm kɔ̈u, këden yen ɣöt dhiɔm kɔ̈u. Bï lac bïk ya tek ɣöt kɔ̈u. Cïn raan ye bɛ̈n bei. Ku man thiɔ̈kë, paan Yirol ca lɔ ku cɔk tɔ̈c medan yic, agut cï wan thëi anɛŋ nyan thiin cï cath kën yɛn medan yic, guɔ lueel nɛŋ të ben a yum nɔm. Ku acïn të cïn a bɛ̈n yum nɔm, guɔ ŋic paan Yirol acï nɛŋ dɔ̈ɔ̈r. Ka we ba yen ke kë ye lueel thoŋden, an cï nɛŋ ka thii ya ke piŋ, can an cï gɔ̈k nïn ke diäk can ke rëër paan Yirol. Ee yen apuɔth apɛi, yïn ca leec arëët, Nhialic kën yïn, wo bï ŋot wo jɔ bɛ yök. Yïn kɔc ke kɔc juëc ayï leec. We ba ya kek aa miöör kakë. Aa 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 miöör yen ke miöör ɣɔɔc wo ke thiëër. Yïn ca leec arëët. Këdï jɔ cɔl Daŋ Minyɛl. Kɔc nɔŋ adɔŋdït, au ke wën Marial, ma muɔɔr wa, puɔɔr wa, ga kɔc nɔŋ adɔŋdït, au ke wën Marial, ma muɔɔr wa, ŋa muɔɔr kuɛk ë wën Mabor, akër muɔɔr yɔm, muɔɔr kuɛk bɛ̈n wä nyic, ŋa dït kuɛk ë wën Mabor, akër muɔɔr yɔm, muɔɔr kuɛk bɛ̈n wä nyic, puɔɔr wa, ga kɔc nɔŋ adɔŋdït. Au ke wën Marial, ma muɔɔr wa, puɔɔr wa, ga kɔc nɔŋ adɔŋdït. Au ke wën Marial, ma muɔɔr wa, ŋa muɔɔr kuɛk ë wën Mabor, akër muɔɔr yɔm, muɔɔr kuɛk bɛ̈n wä nyic, ŋa dït kuɛk ë wën Mabor, akër muɔɔr yɔm, muɔɔr kuɛk bɛ̈n wä nyic. Të can wut kuɛɛth ɛn ye nyic Mabuɔɔr, muɔɔr kuɛɛk ma tëlë juɔŋ. Të can wut kuɛɛth ɛn ye nyic Mabuɔɔr, muɔɔr kuɛɛk ma tëlë juɔŋ. An ber abuɔth Mabuɔɔr, ku raan anyaŋ pïïr, ku ja döŋ ë wan. An ber abuɔth Mabuɔɔr, ku raan anyaŋ pïïr, ku Ja döŋ ë wan, can kuɛth ɛn ye nyic Makuɔr. Bor kuɛɛk matël ë jöŋ, ban wut kuɛth ɛn ye nyic Makuɔr. Bor kuɛɛk matël ë jöŋ, an ber abuɔth Makuɔr. Ku raan anyaŋ dhiro, ja döŋ ë wan, an ber abuɔth Makuɔr. Ku raan anyaŋ dhiro, ja döŋ ë wan. Ee yen apuɔth wan, ye kän ŋu le ba lɛk kɔc man ke wo yïn, në bɛ̈n cïn kɔc ke, ye ke cɔl kɔc ke Jɔŋlei cï ke bɛ̈n pan Yirol. Ye kän ŋu piɛth ca yök thïn? Aden Malaŋ Mal, ɛn ë bɛ̈n ɣɔn akut nɔm, ɛn ë bɛ̈n thïn, ɛn ë Jɔŋlei, ɛn bɛ̈n kɔc thiin, kɔc anɔ̈k ku kɔc bï raar ruc, athɛɛr ë kɔc ë nööŋ ka. Le läŋ ë ja looi yïn, ale Läŋ Mal, dɔ̈ɔ̈r waal mec bɛ̈n riɛn tuɛny, ker kɔc kɔŋ bɛ̈n ɣɔn ëmën mec. Ku waal mec cï rɔt dɔ̈ɔ̈r kɔc dï kɔc bɛ̈n ɣɔn dï. Kɔc, aa kɔc luɛc. Aa kɔc cï thiäŋ ɣɔn, arap nu ë luaar. Ee yen apuɔth apɛi, ee ye lueel, dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n paan Yirol ë run, akën kɔn bɛ̈n. Sometimes people will ask me, "Deng, so why do you guess?" But I'm not guessing. An jam yen amath, an nɛŋ ka thii kiɛn ya kek piŋ, because an jam thoŋ Nuɛɛr, ku thoŋ Nuɛɛr ku jɛ ka ken ëbën, ee tök yen ka yek lueel. Ka na piɛŋ thoŋ Nuɛɛr, ku piɛŋ thoŋ Jiëŋ, kan cï thoŋden aca piŋ. That's why an en gɛɛric baden. De kɔc kɔ̈k ala ɣɛn ala yɔ̈k raan ë cɔl Deŋ Akɔp kɔc apiɛth, an cie kɔc piɛth, an jam yith. Thoŋden aya piŋ arët, ana lup raan ɛn ku luel yïn ba tem rol, kan go guɔ kat before kën en ɛn tem rol. De man thiɔ̈k we baai, ke yen aka kën acak piŋ, raan dït Makur, kek aa diɛɛr ke ka ku aye luel piɛnhde, ë bɛ̈n cïn kɔc ke Jɔŋlei bɛ̈n, acï dɔ̈ɔ̈r acïk bɛ̈i panda, ku acï ka piɛth acïk ke bɛ looi panda. Nhialic kën yïn raan Makur. Yïn cuk leec apɛi. We baai acak tïŋ miör gɛɛk kakë, aake ŋa kɛn kueer. Röör me jɔŋ kueer, ake rɔny ŋa wun luɛɛl, në tiaam nyaŋ wël jök. Në yarac röör me jɔŋ kueer, ake rɔny ŋa wun luɛɛl, në tiaam nyaŋ wël jök. Ɣɔɔc ye ŋɔŋ kuɔɔr, ariɛɛr bï ɣɔɔc jiɛɛn muɔɔr, ɣɔɔc ye nyaŋ ë duɔ̈ɔ̈r. Kɔc diɛ̈ nyuɔ̈ɔ̈ny ë lin wɛlɛn, ku ma döl aa cieŋ wël jök, kɔc diɛ̈ në muɔɔr, kɔc ë thök kɔc kaac tiɔɔc kɔc nɔ̈k, ma wun luɛɛl cieŋ yï gum alɔ, ku ma kura ë ca, an ë yarac röör me jɔŋ kueer, ake rɔny ma wun luɛɛl. Ye tiaam nyaŋ wël jök, ɣɔɔc ye ŋɔŋ kuɔɔr, ma riɛɛr bï ɣɔɔc jiɛɛn muɔɔr, ɣɔɔc ye nyaŋ ë duɔ̈ɔ̈r, ɣɔɔc ye nyuɔ̈ɔ̈ny wël lin wɛlɛn, ku ma döl aa cieŋ wël jök, ɣɔɔc jiɛɛn muɔɔr, ɣɔɔc ye thök kɔc kaac, ye ɣɔɔc kɔc nɔ̈k, ma wun luɛɛl cieŋ yï gum alɔ, ku ma kura ë ca, ɣɔɔc dɛn ma läŋ me cär, ma kure, ɣok aa cäk nyany me jɔŋ kueer, ɣok aa gam ma wun luaal, ke piŋ ba ëbɛ̈n wël jök, riɛn pan ciɛ̈n ma wun luaal, ke can ke ɣɔɔc me kueer, bïk aa tïŋ wël jök, bï dɔc ɣɔɔc ma kur, tïŋ ɣɔɔc ma wun luaal, ye wɛ̈ɛ̈c me kueer, de ya këda. Ɣɔɔc dɛn ma läŋ me cär, ma kure, ɣok aa cäk nyany me jɔŋ kueer, ɣok aa gam ma wun luaal, ke piŋ ba ëbɛ̈n wël jök, riɛn pan ciɛ̈n ma wun luaal, ke can ke ɣɔɔc me kueer, bïk aa tïŋ wël jök, bï dɔc ɣɔɔc ma kur, tïŋ ɣɔɔc ma wun luaal, yök wɛ̈ɛ̈c me kueer. Ee yen apuɔth apɛi, raan dït Majök, raan Majök ɣɔ̈k, Majök aye ɣɔɔc weŋ 10. It's very hard, ja Gäräŋ Ayïk. Acie kë cï bɛ der kën, acie wït ku acie cäŋ diɛt. Ku na ye wït wun ke yïn ye ŋoor alem ke 12. Ku na ye cäŋ diɛt ke yïn cï diɛt juëc adë aca kek ca. Ee këdït jɔ cɔl thoŋ kɔc ye kek cɔl atut. Raan ye understand, raan cï Deŋ King. Në man thiɔ̈k ke ɣɛn ke jam yen. Ku an ŋic ka kiɛth thïn, an ŋic ka juëc apɛi thïn. Ku na cï yïn deet, ke kën alë ba loi. Në man thiɔ̈k ye kän ŋu lë ba lɛk baai kɔc ke Jɔŋlei man ke cï wït wään kën week. Ye kän ŋu piɛth wït wään cï rɔt looi pan Yirol, të nɔŋ yïn? Kë yï raan pan Yirol. Kë puɔthde ye kän ŋu ca yök thïn? Kë lɛ̈ŋ can bɛ̈n Yirol yic, kë cie Bor bɛ̈n yök ka, kë puɔth arëët. Ɛn cɔl Madiŋ, Diŋ Majök, rin mɔ̈rkï acɔl Dhoŋ Baai. Ee yen apuɔth apɛi Dhoŋ Baai. Dhoŋ Baai yïn cuk leec apɛi. Në diɛt piɛth kuɔn ye kek cäk baai, ayen baai ke nhiam në yïn, ku kɔc juëc, aa yïn muɔ̈th. Nhialic kën yïn, ku wo bï ŋot wo jɔ bɛ yöu. Nhialic kën wek. Në man thiɔ̈k we baai. Ee yen apuɔth, ba bɛ̈n ja gur tɛ̈n, mor yic tɛ̈n. Ba gur tɛ̈n, buk jal. Ba wɛ̈t la kër ba ke luel buk jal, ya. Buk gur, ba kɔc tɛ̈n, ya. Ënë cɔl Deŋ në? An cɔl Deŋ, ya. Wɛ̈t kan Deŋ kënë ca lueel, pïïth apuɔth can kɔc pan Bor bän, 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 bïk rɔm ke kɔc ye run. Yen dɔ̈ɔ̈r kënë can yen piath yen dɔ̈ɔ̈r. Ba kɔc kɔn rɛ̈ɛ̈r nhial bän, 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 ba ke muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic, rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen apuɔth apɛi, kɔc juëc acï piɔ̈ɔ̈th miɛt në waar cïn waar nhië. Yïn raan ŋuan ë kɔc cath kënë yïn ëbën, ee yïn ke raan dït ke yic. Ku jam yïn jam acïn kɔc acï piɔ̈ɔ̈th miɛt apɛi. Piɛth ba jɔ ŋot ke jɔ lɛ̈k ke kɔc ke Jɔŋlei man ke ke cï bɛ̈n tënë. Ee gɔl paan Bor, man ye ke ke cɔl Bor. Ku be lɔ paan Tui, kɔc ke Tui atɔ̈ wa ye cɔl Tui East. Ku be lɔ paan Duk aye cɔl Duken. Kɔc ke cï bɛ̈n tënë aye wor ke diäk. Aye kek cɔl Duk, ku aye kek cɔl Bor, ku aye kek cɔl Tui. Aa ke kɔc ke cï bɛ̈n paan Yirol. Aa ke kɔc ke bɔ̈, ke kɔc ke Jonglei State. Ku kɔc kɔ̈k kuan cie wït në ŋic kɔc ke Akoba, ku kɔc ke Yirol, ku ja kɔc ke këdäŋ, kɔc ke Akoba, ku ja kɔc ke Ayod, ku ja kɔc kɔ̈k ke PG, aa ke kën bɛ̈n, but ale bïk bɛ bɛ̈n dhöl dɛ̈, kueer dɛ̈. Kɔc ka ke kɔc ciɛŋ kën wɔ, ku acie wït. Lakin kɔc ke cï bɛ̈n aa ka ka ca kek lɛ̈k yïn kan. Piɛth ba kek leec, ku ba nɛŋ wɛ̈t dɔ̈ɔ̈r ba lɛ̈k keek, ba lɛ̈k keek, ku kɔc abï röt aa cath aya, ɣɛn am bɛ ŋot ka bï bɛ lɔ lɔ, ku we ca kek leec, we kɔc ke Jonglei ke cï bɛ̈n. Buɔth ke kɔc Jonglei bɛ̈n ke kɔc rɛ̈ɛ̈r Tui, ku Bor, ku jɔl a Duk. Jɔl a Duk. Kek aa lɛc kek, pïïth apuɔth. Të rɛc piny jɛ, ɣok këc duɔ̈ɔ̈r rɔm. Ku ëmɛn thok cï piny naŋ pïïth, anhiaar can bïk bɛ̈n, ku bïk bɛ dhuk ke puɔl gup, ku cï kööl dɔ bïk kek bɛ la bɛ̈n, ku cï kööl bï wok ke bɛ la. Yen, kɔc abï rëër kɔc puɔl gup ka ya bɛ̈n. Jam diɛ̈ bï ja kɔc tɛ̈n. Ee yen apuɔth apɛi. Thank you so much. Kɔc juëc acï jamdu acïk lɔc. Ku në ëmɛn, ke wo bï dɛ piny, ba telephone diɛ ba la tääu charging, ë an acï puɔ̈u miɛt nhiac can morkun can kek tïŋ. Guɔ lueel, abï nɛŋ kë ba la jɔm nɔŋ kɔc kakë. Ku wël kuɔn mɛn, anɛŋ kë bïk kony të nɔŋ wɔɔk. Ka yïn, yïn ca leec apɛi. Thank you so much. Wo bï bɛ ŋot, wo bï bɛ yö, Nhialic bï yïn a cath. Ku nyanduɔ̈n nhiac ca gäm ɛn, nyan wun ca gäm ɛn, aba ja jɔt në kueerdɛ. Bï nɛŋ kë ban en jɔ jɔt, aca bɛ jɔt, aba can aca gäm ɛn, aba wën, aba ja jɔt në kalik ba kek ja gäm yïn, ku ɛn an cï bɛ dɔ jäl paan Yirol. Am jɔ kɔn thur won yïn, ku buk jɔt dɛ piny. Wek kɔc daai, wït abï gɔl në man thiɔ̈k kë cï thaa 10. Yen ke kë lë ba lɛ̈k wek, ku video da bï kɔc tɛ̈n, wek ca kek leec ëbën, wek kɔc daai ëbën, Nhialic kën wek, wo bï wok ŋot wo ye bɛ yök. Nhialic kën wek. Bye bye for now. Keep following King Aguɔŋ Jar.